péchés dans d'autres mondes. Et au capitolo che pregavate veramente per Et j'ai me. compris que vous priez vraiment pour moi. Amen. Amen. E secondo il programma di viaggio Et d'après le programme du voyage, era per ritornare oggi 18. je vais rentrer aujourd'hui 18 dans la Amen. vie. Come voi lo sapete, Mais comme vous le savez, io vi porto nel mio cuore je vous porte dans mon cœur. J'ai un fardeau terrible. Ho fatto tutto, ho J'ai fait pregato al tout et Signore j'ai prié le Seigneur in modo che possa avere un biglietto per ritornare il prima possibile. afin d'avoir un billet pour rentrer le plus vite possible. Se voi vedete che se sono già qui oggi, Si vous voyez ici aujourd'hui avec vous, è tanto per l'amore che il Signore ha dato a me. c'est seulement à cause de l'amour que le Seigneur m'a donné pour vous. Alléluia. Alléluia. Perché non riesco a lasciarvi lontano. Parce que je n'arrive pas à vous laisser loin de Amen. moi. Se sei qua chiamare il Signore. Si j'ai là, tu vas parler le Seigneur. Amen. Gloria a Dio. Gloire au Seigneur. Ero costretto a prendere il bus per ritornare. J'ai dû prendre un bus pour rentrer. Ho fatto 26 ore di viaggio. J'ai fait 26 heures de voyage. Amen. Amen. Sono arrivato venerdì alle 4 pomeriggio a Milano. Je suis arrivé vendredi à 16 heures à Milan. Ma alle 19 ero già nel viaggio per venire ancora più Mais fare à 19 heures, j'étais déjà en route pour venir faire l'œuvre du Seigneur. 26 ore dopo non aver dormito. Après 26 heures sans avoir dormi, Ho parlato un po' con la famiglia. j'ai parlé un peu avec la famille. Dopo ero già qui per farlo per il Et après, Signore. j'ai ici pour l'œuvre du Seigneur. Questo è quello che Paolo dice, C'est ce que Paul dit, che siamo legati. que nous sommes liés. Abbiamo una catena che io non posso rompere. J'ai une chaîne que je ne peux pas rompre. La chiamata è una cosa particolare. La paix est une chose particulière. C'est une folie. Scusatemi per dire Excusez-moi de questo. vous le dire. Non tutti possono essere servi di Dio. Tous ne peuvent pas être serviteurs Perché de su queste Dieu. cose c'è da pagare il Parce prezzo. que dans ces choses, il y a un prix à payer. Il prezzo da Et pagare le prix à payer, non è per andare a fare muratore, no, è ce più n'est pas muratore. aller faire le maçon, parce que c'est plus qu'être È un'altra cosa. c'est une autre chose. Solo volevo essere con voi. Je suis contente d'être avec Vi vous. voglio tanto bene. Je vous aime bien. Quello posso dire come Est-ce que je peux vous dire comme première parole che questo amore cet amour possa durare finché Gesù verrà a prenderci. qu'il puisse durer jusqu'à ce que Jésus vienne nous Non prendre. vogliamo più perdere i membri come una volta. Nous ne voulons plus perdre des membres comme avant. Dovete essere fedeli nel vostro modo di fare. Vous devez être fidèles dans votre manière de Perché faire. il tempo è vicino. Parce que le temps est proche. Tra un po' Gesù verrà a prenderci. Dans peu de temps, Jésus viendra Dobbiamo nous prendre. cercare di unirci Et nous devons chercher à être unis e camminare ad un comune d'accordo. et de marcher en commun accord. Condividere ogni problema a vicenda. Donc, diviser, partager les problèmes, nos problèmes. Questo è il modo di poter essere il Signore. C'est très important, très cher Amen. Seigneur. Amen. Se noi faremo così, Si nous faisons de cette noi manière, vedremo la bontà di nous Dio. verrons la bonté de Dieu. Prima di parlare, entrare la parola, Avant d'entrer dans la parole d'aujourd'hui, sapete, ho capito una cosa. j'ai compris une chose. Il viaggio fa imparare. Le voyage fait apprendre beaucoup. Amen. Amen. Ho girato un po' le altre chiese in Inghilterra, dovunque in Germania, un po' Je suis dappertutto. allée dans certaines églises en Angleterre, en Allemagne également, Ho capito una cosa. et j'ai compris une chose. Non possiamo mai sottovalutare la chiesa di Lodi. Il ne faut jamais mépriser l'église de l'autre. Amen. Amen. Mai sottovalutare questa Il ne faut chiesa. jamais sous-évaluer l'église de Questa l'autre. è una grande chiesa Cette che voi non église avete idea. est une grande église, plus que ce que vous pouvez penser. Alléluia. Alléluia. Abbiamo qui dei cristiani, non tanti ma dei cristiani moderni. Nous avons ici des chrétiens qui ne sont pas beaucoup, mais qui sont des chrétiens modernes. Questo è quello che fa la forza della chiesa Et di c'est Lodi. cela qui fait la force de l'église de Lodi. Questo che farà sì che possa trasformare questa Et città. c'est ça qui transformera cette cité, cette Perché il ville. messaggio ci abbiamo già, Parce que le message, nous l'avons déjà. la grazia ci abbiamo La già, grâce, nous l'avons déjà. l'unzione c'è. L'onction, nous l'avons. Ciò che manca, Ce qui manque, dobbiamo entrare in nous azione. devons entrer en action. Quando qualcuno decideranno Quand quelqu'un se décidera di entrare e cominciare a predicare questa à città, commencer à prêcher à cette cité, à cette ville, vedrete che in 2 o 3 mesi non avremo più lo spazio su vous questo verrez mondo. qu'en 2-3 mois, nous n'aurons plus assez d'espace dans cette salle. Io lo credo. Moi, je crois. Amen. Amen. Se sei lì presente, acclama per il Signore. Si tu es là à présent, acclame le Seigneur. Gloire soit rendue à Jésus. Prendiamo le nostre Bibbie. Se Prenons tu nos hai Bibbie. portato la tua Bibbia, Si tu as apporté ta Bible aujourd'hui, parce que
Signore j'ai une bonne ti nouvelle darà questo que le mattino. Seigneur te donnera ce Ti matin. assicuro, tu non puoi uscire Je quella t'assure porta que tu ne peux pas come sortir de tu sei cette porte venuto. comme tu es venu. C'è un messaggio proprio C'est un potente per message te. puissant pour toi. Avverrà l'idea proprio veramente perché noi siamo qui. Tu comprendras pourquoi nous sommes ici. Andiamo a trovare un attimino l'Arabe, perché andiamo al libro di Giosuè, capitolo 2. Allons dans le livre de Josué, chapitre 2. Capitolo 2, leggiamo dal versetto 1 al versetto 5. Nous lirons du premier verset au cinquième verset. Josué, Joshua. Josué chapitre 2 verset 1 à 5. Così dice nella mia Bibbia, tutti quanti avete le vostre Bibbie, Amen. gloria a Dio, quando lì la sorella la Bibbia, lo daremo la Bibbia. Sorella c'è un'altra, una Bibbia nuova del pastore. Gloria a Dio, può leggerlo? Josué chapitre 2 verset 1 à 5. La parole de Dieu déclare. Ici avant. Josué, fils de Nun, fit partie secrètement de Sittim 2 espions en leur disant: allez examiner le pays, et en particulier Jéricho. Ils partirent et ils arrivèrent dans la maison d'une prostituée qui se nommait Rahab, et ils y couchèrent. On dit au roi de Jéricho: voici les hommes dont les enfants d'Israël sont arrivés ici cette nuit pour explorer le pays. Le roi de Jéricho envoya dire à Rahab: fais sortir les hommes qui sont venus chez toi, qui sont entrés dans ta maison, car c'est pour explorer tout le pays qu'ils sont venus. La femme prit les deux hommes et les cacha, et elle dit: il est vrai que ces hommes sont arrivés chez moi, mais je ne savais pas d'où ils étaient. Et comme la porte a dû se fermer de nuit, ces hommes sont sortis, j'ignore où ils sont allés. Hâtez-vous de les poursuivre, et vous les appellerez. Amen. Amen. Padre, ti ringrazio per la tua parola. Père, je te remercie pour cette parole, je te remercie parce que tu es Dieu. Sanctifica la tua parola. Bénis, sanctifie cette parole. Parla al tuo popolo perché tu Parle à sei ton Dio. peuple parce que tu es Dieu. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Amen. Amen. Carissimo del Signore, Très cher dans le Seigneur. qui nel passo Ici dans le passage, noi abbiamo letto che era il tempo di figli di Israele che andavano per entrare nella terra promessa. nous avons vu que c'était au moment où les filles d'Israël étaient sur le point d'entrer dans la terre La promise. Bibbia ci parla e in questo momento loro erano guidati a Giosuè Ils étaient guidés par Josué à ce moment. e mentre loro camminavano, Et pendant qu'ils marchaient, come noi sappiamo, c'aveva degli ostacoli in mezzo alle comme nous strade che loro savons, ils ont facevano. rencontré des obstacles durant leur route. Praticamente loro dovevano entrare a Ils Gerico, devaient entrer à Jéricho. ma la Bibbia ci parla, Gerico era una città, non è qualunque Et città, la Bible dit que Jéricho n'était pas une cité, une ville. era una città con delle fortezze incredibili. C'était une ville avec des forteresses incroyables. Se noi leggiamo di solito con Israele, mentre loro camminavano per andare alla terra promessa, Si nous lisons l'histoire d'Israël pendant leur parcours pour aller dans la terre il promise, grande ostacolo era a Gerico. l'un des plus grands obstacles est à Jéricho. Ecco perché quando sono arrivati vicino a C'est la Gerico, raison pour laquelle, quand ils sont arrivés près de Jéricho, ciò che dice la ce Bibbia, que dit la Bible, Giosuè mandò due spie Josué envoya deux espions in modo che loro possano andare a spiare come era la città, afin qu'ils puissent voir comment était la ville, così loro possano prepararsi con loro armature per andare a combattere afin Gerico. de pouvoir se préparer de manière adéquate pour combattre Ma Jéricho. la Bibbia dice Mais così: la Bible dit ceci: quando queste spie due sono andati a spiare, quand ces deux espions allèrent à épier la ville, andranno a finire non in qualunque casa, ils finirent non dans une maison ma quelconque, nella casa di una mais donna. dans la maison d'une femme. E se noi leggiamo nel Et si nous passo, lisons dans le passage, praticamente parlano, come posso dire, l'identità oppure la personalità di questa donna, il présente l'identité ou la personnalité de cette femme. dicendo che questa En disant donna che questa era femme una donna Était prostituta. une prostituée. Amen? Sentite bene. Si Queste due persone che Giosuè mandò per andare a spiare Ces deux personnes envoyées par Josué pour non épier erano delle qualunque n'étaient
persone. pas des personnes quelconques. Perché prima che quel tempo possano fidare qualcuno una missione, Parce que dans cette afin de pouvoir confier une mission à la quelqu'un, prima cosa la persona deve avere lo spirito di Dio in lui. la première chose c'est que la personne devait avoir l'esprit Vuol de Dieu en dire elle. che qualcuno ha una buona testimonianza. C'est quelqu'un qui a un bon témoignage. Essendo guidando allo spirito di Dio, Étant guidé par l'esprit de Dieu, biblicamente era l'abominio di andare a finire a casa di una prostituta. bibliquement par là, c'était une abomination de se retrouver dans la maison d'une prostituée. Quello che è strano, Mais ce qui est étrange, queste due persone se ne andò a finire a casa di questa ces deux prostituta. personnes finirent dans une maison de prostituées. E la Bibbia parla chiaramente che questa donna era una donna prostituta. Il y a un moment que cette femme était prostituée. Strano, Étrange. la donna ricevette queste due persone La femme reçut ces deux personnes non per l'interesse solitario, pas à cause de l'intérêt habituel, ricevette queste due persone per proteggere a casa sua. mais elle reçut ces deux personnes afin de les protéger. Ma vedremo il passo parla che dopo i soldati sono venuti a cercare queste due persone a casa di questa donna prostituta. Nous verrons dans la suite que les soldats vinrent à chercher ces deux personnes dans la maison de la prostituée. La donna si è nascosta Et in la queste due femme persone. cacha ces deux personnes. Ma quando la gente sono andati, Mais quand les personnes allèrent, la s'en Bibbia dice allèrent, che questa donna deve parlare a queste due prostitute, due persone, scusa. la Bible dit que cette femme parla à ces deux espions Dicendo così, en leur disant, io conosco il vostro Dio. moi je connais votre Dieu. Alleluia. Alléluia. Io conosco il vostro Je Dio. connais votre Dieu. Il vostro Dio è un Dio potente. Votre Dieu est un Dieu puissant. E sappiate che Et sachez que tutti quanti noi in città, tous dans la ville, i nostri spiriti sono agitati. nos esprits sont, nous avons tous des esprits agités. Perché stiamo già da lontano di ciò che il vostro Dio farà in questa città. Parce que nous voyons déjà de loin ce que Questo è Dieu bello. fera de cette ville. Ascoltate, Écoutez, colei che sta parlando queste cose celle qui disait era ces una paroles donna prostituta. était une prostituée. Amen. Amen. Questa mattina voglio rivelarti Ce qualcosa. matin, je vais te révéler quelque chose. Queste due persone che avevano lo spirito di Dio Ces deux personnes qui avaient l'esprit de Dieu andare a finire la casa della donna devaient prostituta. aller finir dans la maison d'une Chiaro prostituée. perché Dio che li ha guidati ad andare a finire quella casa C'est lì. clair que c'est Dieu qui les guida afin Se de no loro y non aller. potevano finire in casa di quella prostituta Sinon, lì. ils ne seraient pas allés dans la maison de cette Poi a prostituée. Gerico Et à Jéricho, non era l'unico abitante che era elle Gerico. n'était pas la seule habitante de Jéricho. C'erano delle altre persone Il y forse a avait Gerico avevano d'autres delle buone personnes, il y testimonianze. avait de bons témoignages, Ma la Bibbia dice mais la così. Bible dit ceci. I due se ne andò a Les finire a casa di quella deux finissent prostituta dans la lì. maison de cette prostituée. Amen. Amen. La tema di oggi, Le thème d'aujourd'hui, la storia. l'histoire. Questo è la tema. Ça, c'est le thème. La tema di oggi Le è la thème storia. d'aujourd'hui, c'est Ma l'histoire. carissimo del Signore, Très cher dans le Seigneur. cos'è l'istoria? Qu'est-ce que l'histoire? L'istoria, secondo nel mondo della società, L'histoire, selon la définition de la société, sono degli avvenimenti ce sont des événements oppure dei fatti. ou des faits. Questa volta questi fatti oppure avvenimenti devono essere raccontati. Des événements, des faits qui ont été racontés, qui sont racontés. Mi seguite? Vous me suivez? Dovete capire questa definizione per capire anche il messaggio. Vous devez comprendre la définition afin de comprendre le message. Storia sono avvenimenti. L'histoire, ce sont Oppure des dei fatti. événements ou des faits Questa volta devono essere qui raccontati. ont été racontés. Amen. Amen. Ecco perché C'est la raison pour quando laquelle, vedete la gente che vanno a scuola così, quand vous voyez des personnes qui vont à l'école, par hanno anche exemple, dei libri di storia, ont des livres d'histoire. leggono storia Ils lisent l'histoire per capire ciò che è successo. afin de comprendre ce qui s'est passé. Gli avvenimenti oppure dei Les fatti événements ou les faits possono essere peuvent être o da una società, ou d'une société, una comunità, d'une communauté, amen, amen, o di un regno, ou d'un règne, oppure di una persona, ou d'une personne. amen. Amen. Ma qui noi stiamo parlando, Parce que ce dont nous parlons ici, devo focalizzare più a rabbia, tu dois te focaliser sur Rahab. amen. Quando le spie Quand les espions entrano a casa di rabbia, entraient dans la maison de Rahab, amen, amen, e sono usciti, sono andati, et ils s'en allèrent, ma la Bibbia si la chiarisce, Bible est claire. dona l'identità di questa donna, La Bible nous éclaire sur l'identité de cette femme. alleluia, Alléluia. perché era Parce que significativo c'était significatif. la sua identità, Son che identité. era una donna C'était prostituta.
Pratiquement, l'histoire amen, de la donna arabe, de Rahab, non si può raccontarlo elle ne peut pas être racontée senza tornare di ciò che lei faceva. sans rentrer à ce qu'elle faisait auparavant. Non so se qualcuno mi Je ne capisce. sais pas si quelqu'un me comprend. Non ho detto che Je n'ai pas i dit due spiriti sono entrati a casa di una donna. No, non que è così. les deux esprits sont dans la maison d'une Hanno femme. chiarito la cosa. Ils ont éclairé la chose. Era una Que donna c'était une femme prostituta. prostituée. Amen. Amen. Perché questo Parce que cela, era quello che Rahab faceva. c'était ce que Rahab faisait. Era la sua storia. C'était son histoire. Nella società che noi Dans la viviamo, société dans laquelle nous vivons, ogni persona ha la chaque sua storia. personne a son histoire. Mi seguite? Vous me suivez? Ogni persona ha la sua storia. Chacun a son histoire. Vuol dire che Cela veut dire maggior parte la majeure partie noi camminiamo secondo ciò che è la nostra storia. nous marchons par rapport à ce qui est notre histoire. Oppure la gente parlano di te Où les personnes parlent de toi secondo la tua par storia. rapport à ton histoire. Quando chiede, Quand on demande, conosce tale, est-ce que tu connais ce lei è così, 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 Elle così, est comme così, ça, così. elle est comme ça, comme ça, comme ça. Conosce quel ragazzo Tu lì. connais ce garçon-là? Ah, lui è così, Oui, così, così, comme ça, così, comme ça, così, comme così. ça, comme ça. Amen. Amen. Una volta ha fatto questo, ha fatto questo, ha fatto Une fois, questo. il a fait ceci, ceci. Queste sono le storie Ça, c'est l'histoire. Alléluia. Amen. che la gente racconta. Que les personnes racontent. Alleluia. Amen. Ma attento, Mais il faut faire perché attention. nella storia Parce que dans c'è un l'histoire, mistero poi che noi il capiremo. y a un mystère que nous comprendrons. Prima che la storia possa essere raccontata, Avant que l'histoire ne puisse être racontée, bisogna che lo storico il faudrait que l'historien prende tutti gli prenne avvenimenti, tous les événements, i fatti les faits, che lo unisce et insieme qu'il unit cela in modo che lui possa scrivere il suo libro. afin qu'il puisse écrire son livre. Je ne sais pas si quelqu'un me comprend. Il libro di storia Le livre d'histoire, non lo scrivono così. on l'écrit pas Uno si comme ça. sveglia e dice, ah, sai che in Quelqu'un qui cambio se non lève, hanno qui avuto se- l'indipendenza nel 1960. No, non è così. Deve dire che prima dell'indipendenza c'era un tribù di bambini che sono rivoltati contro il colonialismo. Ils se sont Mi révoltés contre les seguite? coloniaux, Io non sono camerunese, Je suis pas però camerunese. un po' contro ogni cosa. mais par contre, on y Che i compte. bambini che sono rivoltati Et les Babyloniens perché se sont con révoltés l'oppressione avec il l'oppression. colonialismo era contro di Les cedere. colons ont été au Mi contraire à céder, seguite? à Non céder. può dire solamente così, non c'è 60 anni dopo la dipendenza. C'est pas seulement dire, ils ont eu le Praticamente avendo tutti gli elementi necessari, il faut avoir tous les éléments nécessaires, les unir. dare una idea chiara, Afin de donner une quando idée uno claire. legge, Quand une personne lit, capito? Ah, il comprend così, que così, oui, così, c'est comme così, ça, c'est così. comme ça. Amen. Ma questa donna che noi stiamo parlando questa Ma cette mattina femme dont nous parlons ce era una matin, donna c'était prostituta. une femme prostituée. Alléluia. Alléluia. Quando gli spie sono entrati a casa Quand les sua, espions entraient chez la sua elle, identità era son come identité prostituta. était celle d'une prostituée. Ma carissimo il Et Signore, très cher dans le Seigneur, non era in ce vano. n'était pas un verre. Queste due spie Che sono se andate a finire a espions casa di questa prostituta. Finir dans la maison de cette prostituée. Perché Dio aveva Parce una que Dieu missione avait une mission che doveva adempiere nella qui vita di devait Rahab. accomplir dans la vie de Rahab. Mi seguite? Vous me suivez? Dio aveva Dieu una avait une missione mission che doveva adempiere à nella vita di accomplir dans Rahab. la vie de Rahab. Praticamente Pratiquement, l'immagine di Rahab l'image de era Rahab, l'immagine di noi cristiani. c'était l'image de nous, chrétiens. Ogni persona che qui Chaque personne ici ha avuto présente anche dei passaggi a brutti. un passé mauvais. Alleluia. Amen. Ma Dio nel suo amore, Et Dieu, dans son amour, cosa che Dio fa? qu'est-ce qu'il fait? Manda la sua Il parola. envoie sa parole. E questa parola E è bella, è accompagnato Et con lo Spirito di accompagné Dio. avec l'Esprit de Dieu. Quando dico che Quand je dis Dio manda la sua Dieu parola, envoie sa parole, accompagnato col suo Spirito, accompagné par son io sto Esprit, vedendo je due suis spiriti en che si train presentano de davanti alla vita di una de persona. voir deux esprits qui se présentent dans la vie d'une personne. Mi seguite? Vous me suivez? Quelle due persone che se ne andò da casa di Rahab, Ces deux personnes qui allaient dans la maison era de la parola Rahab, di Dio, c'était la parole de che Dieu, era accompagnato qui con lo était Spirito di accompagnée Dio. avec l'Esprit de Dieu. Alleluia. Alléluia. Che doveva praticamente proteggere Rahab. Qui devait protéger Rahab. E la Bibbia dice Et la così. Bible dit ceci. Nel tempo quando i Israeliti sono scesi a Gerico per Quand les distruggere la Israélites città, vinrent à Jéricho afin de la détruire,
personnes. Je suis ici pour te dire. Tu dois une foi. À celui qui est près de toi, une foi, toi une foi, toi une foi. Toi une foi. Tu étais une Rahab. Prostituée. À partir d'aujourd'hui, tu ne seras plus une prostituée. Alléluia. Amen. Suivez-moi. Ces deux personnes, c'était la parole de l'Esprit qui entrait dans la maison de Rahab. J'ai dit, c'était pas un qui entrait dans la maison de Rahab. Amen. C'était pas eux qui avaient besoin de Rahab. C'est Rahab qui avait besoin d'eux. Alléluia. Ce n'est pas. Come posso dire, non è noi veniamo in chiesa per aiutare Gesù. C'est pas que nous venons à l'église pour aider Jésus. Ma Gesù che viene nella nostra vita per aiutarci. Afin de nous aider. Prima che Gesù viene. Avant que Jésus ne vienne. Non viene in un modo così spaventoso. Il ne vient pas d'une manière effrayante. Manda la sua parola. Il envoie sa parole. Questa sua parola. Cette parole è accompagnata con il suo spirito. Avec son esprit. La parole di Dio. La parole de Dieu. È Gesù stesso. C'est Jésus lui-même. Amen. Amen. Che è accompagnato con lo spirito. Avec l'esprit. Questo significa che due. Allora, nella Bibbia. Dans la Bible. Numero 2. Le numéro 2. È simbolo della conferma di una testimonianza. La confirmation d'un témoignage. Una testimonianza deve essere fatto a due persone. Doit être fait par deux personnes. C'est deux personnes qui entrent dans la maison de Rahab. Per fare la conferma Pour faire donner la che lei che confirmation deve essere salvata. du fait qu'elle devait être sauvée. E la parola che noi Et la ascoltiamo, parole que nous écoutons, accompagnata con lo spirito, accompagnée de l'esprit, fa sì che possa trasformare la nostra vita. c'est elle qui transforme nos vies. Ma questa volta Cette fois, non dipende sempre cela dalla parola dello ne dépend pas spirito. de la parole, seulement de la Tu parole de che ascolti la l'esprit. parola Mais toi qui écoutes la parole, deve lasciare il tuo cuore tu dois donner ton cœur, laisser ton in cœur, modo che Dio possa agire. afin que Dieu puisse agir. Alleluia. E Alléluia. Rahab Rahab era una prostituta. était Due prostituée. persone entrano a casa sua. Deux personnes entraient Ma chez ho elle. detto prima Mais j'ai dit che avant, queste due ces persone deux personnes che Dio mandò a casa que di Rahab, Dieu envoie dans la maison de perché Rahab, Dio voleva recuperare parce Rahab. que Dieu voulait récupérer Dio Rahab. voleva trasformare Dieu voulait Rahab. transformer Rahab. Dio viene nella nostra Dieu vit vita dans nos vies in modo che lui possa afin trasformarci. qu'il puisse la transformer. Amen. L'identità, L'identité, ciò che il mondo ti chiama, ce que le monde dit de non toi, è quell'identità che Dio ti ce chiama. n'est pas celle que Dieu considère. Ciò che il mondo parla Ce contro que di te le monde dit de toi, non è ciò che contre toi, Dio parla per te. ce n'est pas ce que Dieu dit de toi. Il mondo Le monde ti vede una persona, te voit d'une certaine manière, ma Dio mais Dieu ti vede un'altra te persona. voit d'une Mi spiego autre manière. Je perché, vous prima di explique riuscire pourquoi. deve capire almeno oggi. Avant que je sois arrivé à comprendre Ho detto così. j'ai dit ceci. L'istoria, no? Sono degli avvenimenti L'histoire, ce sont des che événements si unisce et des faits per qui s'unissent. cercare degli elementi precisi. Il faut chercher des éléments précis afin d'unir l'histoire. Alleluia. Alléluia. Non può fare la storia Tu ne peux pas faire une histoire, raconter che tu une ti histoire. svegli, Tu te lèves, dici che era così, era tu così, dis, dopo divenne c'est così. comme ça, comme ça, No, comme ça. devi avere la chiarezza. Tu dois avoir, tu dois être Vuol clair. dire che nella Cela veut dire storia que dans l'histoire, ci sono delle ricerche da fare. il y a des recherches à faire. Ecco perché La raison pour laquelle, quando noi leggiamo qui, quand nous lisons ici, chiamano Rahab ils appellent Rahab è una donna prostituta. comme une femme prostituée. Amen. Amen. Ma non è un quale nome che Dio gli chiamava Rahab. Mais ce n'est pas le nom utilisé par Dieu. Io non l'ho conosciuta come una donna prostituta. Dieu ne l'a pas connu Ti comme spiego il perché. Je vous Se explique Dio pourquoi. sapeva che Rahab era una donna prostituta, Si Dieu savait que Rahab était che era prostituée prostituta, et qu'elle serait restée non prostituée, doveva permettere ai due spie di andare lì a finire di Rahab. il ne devait pas permettre que les deux espions Ma aillent io chez ti Rahab. dico, Rahab fu prostituta nel suo passato, Rahab fut une può prostituée. essere la DNA della famiglia. Cela peut être dû à la Una famille. maledizione che era nella Une malédiction famiglia qui était dans la famille, colpì anche qui Rahab. toucha également Ma Rahab. Rahab non fu né la sua
Amen. Ogni persona che qui ha Chaque personne ici a son histoire. Sono qui le altre sono delle sorelle. Il y a des Se io sœurs. chiamo la sorella, Si j'appelle devi sœur, raccontarmi le cose della sua sorella. elle me raconte l'histoire de sa sœur également. Lei mi racconterà la storia della sua sorella. Elle peut me raconter l'histoire de sa sœur. Però non riuscirà mai Mais elle ne laissera jamais. di raccontare la storia della sua sorella come lei stesso può raccontare la sua storia. Elle ne pourra jamais raconter l'histoire de sa sœur comme la personne en elle-même peut Allora, raconter sa propre questo è il histoire. mondo dove noi viviamo. Le monde dans Se le tu non monde, sei con si Gesù, tu n'es pas avec tu Jésus, cammini secondo ciò che la tu gente parla marches su par di te. rapport à ce que les gens disent de toi. Mi seguite? Vous me suivez? Se tu non sei con Si Gesù, tu n'es pas avec Jésus, tu cammini secondo ciò che tu il mondo marches par parla rapport su à di ce que te. les personnes disent de toi. Ascoltami bene. Écoute-moi bien. Ciò che tu hai fatto Ce prima, que tu as fait ciò che avant, tu eri prima, ce que tu étais avant, Gesù non ti vede così. Jésus ne te voit pas comme ça. Gesù ha una storia per a te une histoire pour e toi. il mondo che ha una storia Et per le te. monde également a une histoire pour La toi. differenza qual è? La différence Ogni est storia chaque histoire. bisogna prendere e fatto per gli avvenimenti Il faut unirlo per fare una storia. prendre des faits, les unir afin de faire une histoire. Mi seguite? Mi seguite. Non potete capire. Allora, era così, ha fatto questo, ha fatto questo, ha fatto questo. Quello che il mondo sa che tu hai fatto. Ce que le monde sait que tu as fait, Quando il mondo parla, quand le monde parle, il mondo non finisce lì. le monde ne s'arrête pas là. Giunge anche il suo sale, peperoni nella tua Le storia. monde également ajoute ses condiments, le sel, le poivre, le poivron, les Altro oignons. non può mancare che ci porra. Mais peut-être il peut manquer les oignons, il faut mettre un peu d'oignons pour Anche mettre il des prezzemolo, saveurs. quando fa la cucina non può Même mancare. le basilic, ça Quello che il mondo peut parla manquer. su di Ce que te. le monde dit de toi, Ma la vera mais storia la véritable histoire, non è quello ce che il n'est mondo pas parla ce su que di le te. monde dit de toi. Ti rivelo una cosa Je che vais Dio mi te ha donner des rivelato. choses que Dieu m'a dit. Capisco il Signore, Je vais dire perché il nostro fratello Parce que notre frère Adam, lui, sapete, vous lo savez, Spirito mi ha rivelato questo. m'a révélé ceci. Anche le storie che leggo nelle scuole Même o nelle l'histoire- università, fratello Arnaud, è incompleto. Même l'histoire que nous lisons dans les livres est incomplète. Alleluia. Alleluia. È incompleto. C'est Perché incomplète. prima di fare la storia, no? Parce qu'avant de faire l'histoire, Bisogna unire i fatti. il faut unir les faits. Prendi quando Colombo era in America, quando venne qui, le altre raccontano Colombo è spagnolo, le altre raccontano no, è un italiano. D'autres disent que l'histoire colombienne est italienne, d'autres espagnole. Perché bisogna unire gli avvenimenti. Il faut unir les événements. Allora, tutto ciò che l'uomo unisce per fare la storia, Tout ce que l'homme unit afin de faire siccome l'histoire, l'uomo è imperfetto, bon, étant donné que non l'homme riesce n'est pas mai a raccontare una il vera ne storia. peut jamais raconter l'histoire Ma complète. quando noi parliamo storia Quand biblicamente, nous parlons de l'histoire sono bibliquement, degli elementi il y del a bello des éléments che Dio prende, che Dio prend, lo unisce e lo que rivela. Dieu unit et les révèle. La differenza qual La è? différence quelle est? Dio è infallibile. Dieu est infaillible. Mi seguite? Dio è infallibile. Dieu est infaillible. Quando Dio deve fare una Quand storia, Dieu veut faire une histoire, secondo me lui può scrutare ogni cosa, selon lui, peut andare a scruter toutes controllare choses. ogni Il cosa, peut contrôler lo toutes choses mette insieme, mettre dopo ensemble lo presenta. et puis présenter. Questa è C'est la la differenza différence della Bibbia de la Bible e degli altri et libri. les autres livres. Perché nella Parce que dans la Bible, Bibbia abbiamo dei libri nous storici avons des livres che historiques Dio che rivelò que Dieu révéla. ha potuto unire tutti gli elementi Il a pu unir per tous les presentarlo. éléments et les présenter. Questo significa che Cela veut dire tutto ciò che la Bibbia tout ce que parla la Bible dit è proprio vero est 100%. vrai à 100%. Ma le storie che usano anche nei libri scolastici, On lit dans les livres scolastiques, il y a beaucoup d'erreurs. poco tempo fa Il y a peu de temps, una une persona personne, parlò che sono tanti libri il storici y a beaucoup de livres che d'histoire devono essere verificati. qui doivent être Sono tanti vérifiés. errori. Il y a beaucoup d'erreurs. Alleluia. Amen. Stiamo ancora facendo delle Ils ricerche sont en train de faire des per recherches capire quanto che afin l'uomo de è limitato. comprendre combien l'homme est limité. Allora torniamo nell'essere Alors, umano. rentrons dans l'être humain. Ogni persona ha la sua storia. Chaque personne a une Ogni histoire. persona, Chaque personne, il mondo può raccontare la le tua monde, storia chaque personne, le monde peut raconter secondo une come histoire che il mondo par vuole. rapport à comment le monde Alleluia. le voit. Ma Dio non lo vede Mais così. Dieu ne le voit pas de cette Quando il manière. mondo unisce gli elementi per Quand parlare le contro di monde te, unit des éléments anche à parler de Dio toi, unisce degli elementi Dio per parlare per tuo il favore. unit des éléments pour toi.
Amen. Amen. Cambierà il tuo passato. Changera ton passé. Prenderà adesso il tuo passato. Dopo essere cambiato. Après l'avoir changé. Lo porrà nel tuo spirito. Il le mettra dans ton esprit. Per capire che afin de io comprendre. non sono quello che ero ieri. Io sono un'altra persona. Je suis notre personne. Mi seguite? Vous suivez? Solamente Gesù Seulement Jésus può cambiare peut changer la storia di una l'histoire persona. d'une personne. Sono qui per dire Je questo. suis ici pour te dire ceci. Il mondo Le monde può condannarti. peut te condamner. Il mondo Le monde può dire ogni parola contro di te. ou contre Ma toi. Gesù lo vede Et così. Jésus ne voit pas comme ça. Amen. Gesù lo vede così. Jésus ne le voit pas comme ça. Perché Pourquoi? il mondo ha la nostra storia. Le monde a notre Anche histoire. Gesù ha la nostra storia. Jésus également a notre Ma la histoire. storia che il mondo ha L'histoire que le monde a non combacia con la nostra vera storia. ne concorde pas avec notre véritable histoire. Amen. Amen. Andiamo avanti a capire. Allora, Capitolo 8. Jean chapitre 8. Capirete quello che stiamo parlando. John chapter 8. Dove Jean capire chapitre per 8. forza? Sei un capitolo. Alleluia. Gloria sia Dio. Giovanni capitolo 8. Giovanni capitolo 8. Qualcuno ha trovato? Jean chapitre 8. Primo versetto fino al versetto 10. John Può chapter leggere, 8. sorella? Ti trovi? What to say? What to say? Gesù andò al monte dei Ulivi, all'albatorio nel tempio, e tutto il popolo andò da lui, e egli si sposi, gli scriva. Allora gli scrivi e i farisei gli condussero una donna colta in adulterio e fatta stare in mezzo. Gli dissero: Maestro, questa donna è stata colta in flagrante adulterio. O Mosè nella legge ci ha comandato di lapidare tali donne. Tu che ne dici? Diceva che lo metterlo alla prova per poterlo accusare, ma Gesù, chinato si mise a scrivere con il dito in terra, e siccome continuavano a interrogarlo, egli alzato il capo disse loro: chi di voi è senza peccato scali per primo la pietra? Va fino a 11. E chinatosi di nuovo scriveva in terra, essi udito ciò e accusati dalla loro coscienza uscirono a uno, cominciando dai più vecchi fino agli ultimi, e Gesù fu lasciato solo con la donna che stava là in mezzo. Gesù alzatosi e non vedendo altri che la donna le disse: Donna, dove sono poi tutti accusatori, i tuoi accusatori? Nessuno ti ha condannata? Ella rispose: Nessuno, Signore. E Gesù le disse: Neppure io ti condanno, va e non peccare più. Amen. Amen. Seguitemi bene attentamente. Écoutez-moi Qui ci parla attentivement. dei scribi e farisei. On parle ici des scribes des Hanno pharisiens avuto questa donna prostituta. qui amenaient ces femmes adultères. Loro dichiarazione è nel versetto, c'è nel versetto 3, no, versetto 4, scusa. Dissero a Gesù: Maestro, questa donna è stata sorpresa sul fatto mentre commetteva adulterio. Amen. La Bibbia dice chiaramente che la donna era stata. La Bible dit clairement que la femme a été. Mi capite? Vous comprenez? La donna era La stata femme trovata a été mentre trouvée che lei commetteva. en flagrant délit. Stata no? Qualcosa che lei ha fatto prima. Était ça quelque chose qu'elle a fait avant. Ha fatto prima Elle a fait avant. e li hanno portato da Gesù. Et là, ils l'ont amené à Allora, Jésus. e questo passo Alors, dans ce passage, capiremo una nous cosa. comprendrons une I chose. farisei scrive che hanno preso questa donna davanti a Les Gesù. pharisiens disent qu'ils portaient Loro cette aspettavano che Gesù possa condannare questa donna. Ils attendaient à ce que Jésus la condamne. Ma la cosa strana qual è? Mais la chose étrange, Non era una persona o due persone, c'était pas une personne, ma era una folla. c'était une foule Vengono da Gesù qui veut accusando questa donna. en
les erreurs. Lo può trovare una persona per 2 persone. Peut-être 2 ou 3 personnes peuvent le prouver. Alleluia. Ma non credo Mais che je ne crois pas tutta que quella folla lì toute cette foule l'hanno visto. ont vu cette femme. Sentite bene. Suivez-moi bien. Nella folla, Dans la foule, forse una persona che il figlio della donna commetteva degli errori. peut-être seulement une personne vit la femme Ma commettre le des altre erreurs. persone Les autres sono personnes venute a accusare la donna sont venues accuser perché la loro femme sapevano ciò che la donna faceva ogni tanto. parce que eux savaient ce que la femme faisait Ecco de temps en perché temps. loro vennero a Gesù Ils disent per non, accusarlo. pour l'accuser. Alleluia. Alléluia. E la Bibbia dice Et la Bible così. dit ceci. Mentre loro parlavano tutte queste cose qui, Pendant qu'ils disaient hanno ces choses, ricevuto che ils ont vu ora nella legge di Mosè ci ha comandati di lapidare tali donne, ma tu che ne dici? il dit Moïse dans la loi nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi, que dis-tu? Allora, hanno parlato bene. Ils ont bien Nella parlé. legge di Mosè, Dans la loi de Mosè Moïse, ha detto che le donne tali devono essere condannate. les femmes devaient être lapidées. Alleluia. Amen. Questo, Cela, quello che era nella legge di ce Mosè. qui est dans la loi de Moïse. Gesù e Mosè Jésus et Moïse sono due persone diverse. sont 2 personnes différentes. Amen. Amen. Sono uguali, Ils sont égaux essendo quando noi parliamo della tipologia. quand nous parlons de la typologie. Perché Mosè Parce que era la Moïse, tipologia di Cristo che doveva venire. c'était une typologie de Christ qui devait venir. La tipologia La non è typologie, uguale. ce n'est pas l'égalité. Amen. Amen. La tipologia è che qualcuno che farà le cose sembra simile ma non è La uguale. typologie, ça veut dire quelqu'un qui viendra faire des choses qui sont égales mais qui ne sont Quando pas. loro parlavano Donc, elle parlait che nella legge di Mosè, dans la loi de Mosè Moïse. ha detto che gli Moïse a itali dit que de devono essere tels lapidati. devaient être È lapidés. chiaro. C'était clair. A Mosè, Par rapport à ma Moïse. la donna Mais la femme, non era portata da Mosè, non era portata davanti a elle Mosè, a été amenée devant Moïse. ma la donna era portata Mais davanti a Gesù. elle amenée à Jésus. Sono 2 persone Ce sont diverse. 2 personnes Questa différentes. volta loro Cela veut dire aspettavano que Dieu attendait ciò che Gesù doveva parlare alla ce donna. que Dieu devait dire à la femme. Quando loro li hanno accusato, Quand ils l'accusaient, loro accusavano la donna ils accusaient la femme secondo la storia che loro conoscevano alla donna. par rapport à l'histoire qu'ils connaissaient de la Quella femme. è la storia Ça, c'est umanamente. l'histoire humaine. Ma nella storia che Gesù ha Mais per dans Gesù per la donna, l'histoire que Jésus avait pour la femme, non poteva essere uguale con la storia degli accusatori che sono venuti a accusare la ça donna. ne pouvait pas être égal à l'histoire des Vuol accusateurs. dire che gli accusatori Cela veut dire que les accusateurs avevano la storia contro questa donna. avaient une histoire contre cette E femme. Gesù Et Jésus aveva ancora un'altra avait une storia autre per histoire questa donna pour qui. cette femme. E quando gli hanno Et portato, quand il l'amenèrent, Gesù non ha parlato solo a loro. Jésus donc parlait avec eux. Lui si chinò, Lui, il s'en cominciò a allait. scrivere. Et il se mit à écrire. Alleluia. Quello che scriveva, Ce qu'il fino écrivait, adesso, la Bibbia non si parla. la Bible ne le dit pas jusqu'à Ma présent. solo si dice che deve essere sicuramente che perdona il tuo prossimo. Cela devait être pardon ton prochain. Alleluia. Amen. Mentre Gesù scriveva, Pendant que Jésus écrivait, dice che quando innalzò il capo quand il se leva, per vedere, et non c'era nessuno degli accusatori. Il y avait No, più ha detto, problema. scusa, ha detto che colui che non ha mai commesso dei peccati il dit qui n'en a jamais mette péché, prima la pietra che possa lanciare a questa donna. jette le premier la pierre contre cette La femme. Bibbia dice così, La Bible dit ceci, cominciando dal più grande commençant du plus grand fino al più piccolo, jusqu'au plus petit, tutti sono scappati. tous se sont, Praticamente loro erano pronti ils étaient per prêts accusare questa donna qui, à accuser cette femme, per rivelare la sua identità a Gesù. révéler cette identité Ma à Jésus. le loro storia, Mais leur histoire à eux-mêmes était cachée. questa è la cosa più Ça, grave. c'est la chose la plus Il mondo grave. cammina così, Le monde marche de cette manière. nasconde ciò che lui fa di Il nascosta, cache ce que lui-même fait, ma prende i mais problemi il degli prend altri, les problèmes des andiamo a autres et raccontarlo. se met à E raconter. nell'ignoranza, Et dans l'ignorance, fino adesso, jusqu'à présent,
reprit la femme. Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui t'accusaient? Personne ne t'a-t-il condamné? Elle répondit, non. Amen. Amen. Jésus, demandons alors, hein, Jésus demandait à la femme, c'est le verset en colonne qui sont venus accuser. où sont ceux qui t'ont condamné, qui t'accusaient? La Bible dit que je la donne la réponse, la Bible dit, la donne l'autre personne qu'on a dit, nessuno ti ha condannato. Personne ne t'a-t-il condamné? Et lui, Jésus répond à la donne, non, la donne rispose alla donna, Gesù scusa, versetto 11, e la rispose, nessuno Signore. La femme répondit, non, Seigneur, personne. E Gesù allora gli disse, neppure io ti ho condannato, va e non pecca più. Je ne te condamne pas non plus, va et ne pêche plus. Da quel momento, À partir de ce quando moment, la donna si presentò a Gesù, quand la femme se présenta à vuol Jésus, dire che era il cambiamento totale della sua storia. cela veut dire que c'était le changement complet de son Gesù histoire. non vedeva la donna Jésus ne voyait pas la femme secondo ciò che il mondo par parlava, rapport à ce que le monde perché disait. il mondo Parce que le monde non può mai parlare bene per te. jamais bien parler de toi. Il mondo prende tutti gli elementi che sono contro di te, Tous les éléments di contre toi presentarlo. et présente Lei ha fatto così, lui ha fatto così, lei solitamente fa così. Questa è la novella che si può trovare nel mondo. Ça, c'est la nouvelle qu'on peut trouver Ma dans le quando monde. noi veniamo Mais a quand nous Gesù, venons à Jésus, amen, Amen, praticamente Gesù parce que moi, Jésus, cancella tutta la il nostra efface storia. toute notre histoire entière Alleluia. passée E ci mette noi et il nous su met una nuova sur storia. une nouvelle Andiamo a histoire. Matteo capitolo Allora, 1 io- versetto 5. Matthieu chapitre 1, verset 5. Matteo 1 versetto 5. Qualcuno anche voi può leggerlo. Matthieu chapitre 1, verset 5. Matthieu chapitre 1, verset 5, la parole de Dieu déclare. Aminadab engendra Naasson, Naasson engendra Salmon, Salmon engendra Boaz de Rahab. Avete trovato voi tutti? Vous avez trouvé? La Chiesa. Et Voi puis, tutti avete vous trovato. avez trouvé? Adesso voi la puoi andare a leggere. Matteo. Voglio leggere adesso anch'io. Voglio che tu possa capire Versetto come 5. comprendo queste cose qui. La parola del Signore dichiara, Salmon generò Boaz da Rahab, Boaz generò Obed da Gloria a Rahab, Dio. Obed generò Signore meraviglioso. Iese. Amen. Amen. Allora, qui nel versetto 5 Dans le verset 5, stanno parlando ils sont en train de la donner stessa Rabe nel libro di Giosuè è chiamata come prostituta, la même Rahab dont on parle dans le livre de Josué, la prostituée. ma nel libro di Mais Matteo dans le livre de Matthieu, non ho aggiunto la parola ils prostituta, n'ont pas ajouté la parole prostituée. hanno scritto solamente Rabe. En plus, ils ont seulement écrit Rahab. Alleluia. Vuol dire che Cela veut dire, nel libro di Matteo dans le livre de Matthieu, non stanno più dicendo la storia di Rabe. l'histoire de La storia Rahab di Rabe L'histoire di era Rabe. già cancellato. a été effacée. Rabe Rahab era adesso messo est secondo mise la famiglia nobile. dans une famille noble. Nel libro di Giosuè Dans le livre de Josué, dimostrano le livre de chi Josué è parle questa donna qui. qui est È una donna prostituta. une Ma prostituée. quando le spie sono entrate a casa Et quand sua, les espions sont da arrivés chez quel eux, giorno depuis ce Dio jour, ha cominciato Dieu a a lavorare commencé nella à storia di travailler Rabe. dans l'histoire de Alleluia. Rahab. Adesso Alléluia. quando noi andiamo a contare la genealogia di Gesù Quand nous Cristo, voyons la généalogie de Jésus-Christ, parlano ancora di on Rabe. parle encore de Ma Rahab. la cosa strana Mais qual la è? chose étrange, c'est quoi? La parola La parole prostituta prostituée, non lo hanno messo. ils n'ont pas mise. Alleluia. Alléluia. Perché? Pourquoi? Perché prima lei era Parce prostituta. qu'avant elle était prostituée, Ma quando lei mais riceve quand elle a reçu spie a les casa espions sua, chez elle, da quel giorno à partir de ce jour, lei era elle entrata su est un'altra entrée storia. dans une autre histoire. Nelle cose del Signore Dans les choses du Seigneur, è quello che Dio fa ai c'est ce que cristiani. Dieu fait aux Ogni chrétiens. persona che qui Chaque personne ici presente présente aveva la sua avait storia. son histoire. Ma quando noi veniamo
Action. Prima tu andate a sinistra. Avant tu entrais à Quando gauche. ti trovi a Gesù, Quand tu viens à Gesù ti Jésus, porta a destra. Jésus te prend à Dove a droite. destra? Pourquoi à A droite? destra À droite, dove sono delle là persone où il y nobili, a des personnes nobles, delle persone onorate. des personnes honorées. Alleluia. Alléluia. Sono qui per dirti Je suis così. ici pour te dire ceci. Jésus non ti vede come tuo padre o come tua madre ti considera. Comme ton père ou ta mère te considère. Tua madre e tuo padre Ton père et ta mère, hai la tua storia nel tuo mano, ils ont ton histoire dans leurs mains. ma sono qui per dirti Mais così. je suis ici pour te dire Anche la ceci. storia che la tua madre e il tuo padre hanno per te, Même l'histoire que ton père ou ta mère ont pour toi, Dio non lo vede così. Dieu ne la voit pas comme ça. Madre, madre, Maman, scusa, non è la verità. Amen. excuse-moi, mais c'est la La vérité. storia che il madre e il padre che possono avere su L'histoire di te. qu'un père et une mère peuvent Può avoir raccontare che questo bambino è cresciuta così, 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 cet così, enfant così. est grandi comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Solamente un pezzo di Ça, c'est storia. une partie de l'histoire. Alléluia. Alléluia. Ma colui che Mais conosce celui qui veramente la connaît nostra storia notre histoire, è Gesù c'est Cristo. Jésus-Christ. Alleluia. Alléluia. Quello che la gente ti Ce conosce que les non personnes è quello che Dio ti conosce. savent de toi, c'est pas ce que Il Jésus mondo sait. ti chiama, Le monde tu sei t'appelle. prostituta, Tu es prostituée. tu sei una ladra, Tu sais une tu voleuse. sei ladro, Tu sais un tu sei voleur. così. Tout ce qui est comme E ça. quello è quello che il mondo Ça, c'est fa. ce que le monde dit. Ma Dio Mais non Dieu vede ne così. voit pas comme ça. Perché quando Dio ti Parce prende, que quand Dieu te prend, Dio comincia a Dieu preparare, commence à préparer, a cambiare il tuo modo à di changer comprendere, ta manière de di comprendre, concepire le cose, de concevoir di les camminare con Lui. choses, de marcher avec Piano lui. piano che tu deve perseverare col Petit à Signore. petit, quand tu persévères avec le Seigneur, tu verras que ta vie ne sera pas la même. Non farà la Tu ne nessuna cosa. feras pas. Ma Tu ne lui feras fa pas. così. Mais lui fait comme cela. Lui ti Il prende te prend su una famiglia povera. dans une famille pauvre, Prende persone di famiglia et ricca. il te met dans une famille riche. Mi capite? Vous me comprenez? Ti prende Il te prend in mezzo al disprezzo au milieu du mépris. e ti mette Il te met alla gente che sono au onorati. milieu des personnes Quando la honorées. gente ti vede, Quand les personnes te voient, ils disent, ma sembra lui che vendeva di ça sent celui qui marche au milieu de la rue. Alleluia. Alléluia. Sembra non è lui che mi indicava in mezzo alla strada. Sì, una volta lui oppure lei mi indicava in mezzo alla strada. Ma da quando le due figlie sono entrate in vita sua, non è più colui che era prima. Non sono qui per Je farvi ne suis pas piacere, ici pour vous ma faire sono qui per plaisir. dirvi una Je suis ici cosa. pour vous Il dire Vangelo l'évangile, è una potenza c'est une puissance che viene da Dio. qui vient de Dieu. La parole que nous lisons, Questo è una c'est